أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ФирӀавн ваьккхинера Мисрехь куьйгалла деш зуламций, ницкъ барций. Мисри бахархошна ирча Ӏазап Ӏовшийтара цо. Ша Дела ву бохуш хӀуманаш дуьйцура цо. Лекха хилла волчу АллахӀ Дала тӀаккха омра дира шен элчане Мусаге, цуьнан вешига ХӀаруне, ФирӀавн волчу а гӀой, и АллахӀ цхьаъ веш Ӏибадат дан кхайкха аьлла. إلى عبادة الله. ماذا تريد يا Хьо хӀун лууш веана со волчу, хӀай Муса? Мусас элира тӀаккха: Со Ӏаламаш кхиош, кхобуш волчу Дала ваийтина элча ву. رب العالمين؟ ХӀа? Ӏаламаш кхиош, кхобуш волу Дела, а? Со воцург кхин Дела ву? Мусас элира тӀаккха: Сан а, хьан Дела АллахӀ ву, стигланийн а, латтанийн Дела, массо а хӀуман Дела. هل تسمعون Хезий шуна цо дуьйцург? Хьо муха ваьхьа тхоьга деха, оха Ӏибадат дар кхечу делан, воккха волу ФирӀавнан ца деш? Мусас тӀаккха элира: Сан Дела, шун Дела АллахӀ ву, сан къамел бакъ хилар билгало гайтий ас шуна? Гайта хьайн билгало, хьо бакълуьйш валахь. ХӀа? Аса йоккха декхарг хилий-кх? А? А? Генехь-кх и, генехь-кх и, хӀай Муса! انظروا إلى يده، لقد أخرجها من جيبه. Хьовсийша цуьнан куьйге, цо шен киснара арадаьккхи-кх и, серлонах лепаш долуш. إنك ساحر يا موسى. Баккъалла бозбунча ву-кх хьо, я Муса. إنك ساحر. Бакъ ду-кх иза, бозбунча ву-кх хьо, Муса. ХӀай вазир, вовшахто массо а меттера бозбунчалла лелош берш, доккха той хир долчу дийнахь хьабалор болуш, Мусай бозбунчалла массо а нахана хьалха вай гучудаккхийтархьама. ХӀай лераме бозбунчаш, йиш ма яц ас Мусан тӀехь толам ца баьккхича. О, Мусан тӀехь толам баьккхича, тхуна совгӀат хир дуй? ХӀаъ, доккха совгӀат кховдор ду шуна, ас сайн уллерачарах дийр ду шу. Синтеме хила хьо тхан, эла ФирӀавн. Оха эшор ву хьуна и дукха чӀогӀа эшорца. Муса, дуьххьара ахьа ластайо хьайн бозбунчалла охьа, я оха ластайо? ТӀаккха Мусас цаьрга элира: Охьа ласте аша дуьххьара. ФирӀавнан ницкъаца оха эшор ма ву Муса! ТӀаккха Мусас охьакхоьссира шена Ӏаса. ТӀаккха цунах йоккха текхарг хилла, церан текхаргаш кийра яхийтира цо. Оха иман диллира Мусан, ХӀарунан Делаца. Аша иман муха дуьллу Мусан, ХӀарунан Делаца, соьгара пурба доцуш? Иман дуьллуш цхьаьнгара пурба ца оьшу. Ас данне хедор ма ду шун куьйгаш, когаш, шу дитча тӀе дӀаухкар ма ду ас. Хьайн луург дехьа, оха баккъалла иман диллина тхан Делаца. Гечдайтархьама тхан къиношна а, ахь тхоьга ца луушехь леладайтина бозбанчаллина а. ФирӀавно, цуьнан улле накъосташа тӀаккха ницкъ бира Муса къоман тӀехь. ТӀаккха цхьа хан яьлча Дала омра дира шен элчане Мусага, цуьнан иман диллинчаьрга Мисрера арадовла аьлла. ТӀаккха царна тӀаьхьа вахара ФирӀавн шен эскархошца. ХӀинца а хин йистехь бу шуна уьш, сихо е, сихо е царна тӀекхача! Мусана хьалха хьаьжча, хӀорд гира. ТӀехьа хьаьжча, ФирӀавнан эскарш гира. Мусаца болу иман диллина нах кхерабеллера ткъа. Делахь, Делан элча Муса шеца берш синтеме бина элира цаьрга: «ХӀан-хӀа, соьца сан Дела ву. Цо вайна кӀелхьарбовла некъ гойтур бу». Ткъа Дала омра дира шен элчане Мусага шен Ӏаса хӀордан хих тоха аьлла. ТӀегӀо царна, тӀегӀо царна, уьш дехьабовлале! Муса а, цуьнан къам дехьадаьллера дӀасабахана хӀордан юккъехула. Царна тӀаьхьа вогӀуш волу ФирӀавн, цуьнан эскар юккъе кхаьчначу хенахь, дӀасабахана хӀорд тӀетӀабеара. КӀелхьардахийша тхо! КӀелхьардахийша тхо! فانتقمنا منهم فأغرقناهم. وأغرقناهم في اليم بأنهم كذبوا بآياتنا.